Botha Mzontsundu nguJola umphambi kwam uCengebe iinkomo zibomvu ithole lomthwakazi uHaji negama ke libe lindinqina ukuba ndiliJola ndinguMajola Yanda. Namhlanje ke ngelishwa ndizawube ndingekho kwesi siqendu ses-36 36 noko ndisakwazi uthetha isiXhosa. So ndithumele udade ukuba ayoncokola nzulu, uzawuphinda ancokole noba uNzoto. Le ncokola ke ngoku ngendyebo yakwaXhosa ukuba kwakutyiwa njani kudala. Yizani ke sinqweme amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina Mzontsundu. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula, kuye kuthiwe ababekhe badibana baye baphinde babonane kwakhona. Silapha ke wakhona sothetha notata uNzoto. Samcela ke kwakhona baphinde azazise aba bebengakhange bayibukelele yapheleleyo inkqubo yam naye bamazi bawubani na. Siyabulela Nkosazana. Igama lami nguThemba Ngada, ndingumNzoto, uNyelenzi, ndingumaphango, ndingungqongqo, ndinguyaqele, ndiqhubeka kade umtshuntshu. Ndizala intombi yakwaMaseko phaya eSwaziland. Umama uzala intombi yakwaSithole phaya kwaZulu. Mna ke ndingumXhosa, ndizala indoda yaseManzothweni, igama layo nguHeri. Phaya kulo mhlaba wamaMbombo phantsi kokumkani uNgqika. Xa ndizichaza ke ngokuphelele ndizichaza ngolo hlobo. Siyabulisa tata uNzoto, siyabulisa. Abakhumbula tata uNzoto kunale ncwadi, nisayikhumbula ne? Ncwadi le besithethe ngayo maqondo. Basayikhumbula ngeqonda, basayikhumbula tata. They should. Hayi, bayayikhumbula kahle. Singene ke tata emxholweni ne? Masingene. Okay. Hayi ke bese nditshilo ke basihlelo tata uNzoto. Namhlanje ke sizothetha ngalento okuthiwa iXhosa economy, security sekutya, security yamaXhosa. Asithele economy yonke sawuthela nje production yokutya. Uba kokusenziwa njani. Phambi kokuba sibe ne-disruption, because sibe ne-disruption embi kakhulu ufika kwabelungu. Abantu abakhoyo ngoku bacinga fanuba inyama ivela efrijini, ne? Bacinga fanuba umgubo uvela eshop. Abayazi into yobana sasisitya abelungu bengafiki, sasiziprodyusela ukutya singenayo imali. Bakhona abantu ngoku uyazi ukuthi kuye utheni uhlupheka, utheni ulambile, athi andinamali. Umbuzo uba utya imali ngoba ukutya ungaprodyusa ngaphandle kwemali. Ayikho kusekuteni kodwa ke le disruption ne-health system yethu sasinayo, i-health system yethu sasinyanga. Abantu babegula sinyanga zingekho izibhedlele, bengekho abelungu, bengekho nesi, bengekho gqirha sinabethu.
nento esimple efana nokuzala oku or sasizala abelungu bengekho izibhedlela zingekho sinazo midwives zethu abazalisi ilali nganye yayinomama abadala bazalisayo futhi nangoku basekhona kodwa uyava kuthiwa umuntu womiwe ngumntana ngapha eqoboqobo ngoba i-ambulance khange ifike but baphi abazalisikazi baseqoboqobo ngoba thina sasizalwa esibhedlela sasizalelwe emva kocango sizaliswa ngomama abadala balapha elalini abazalisayo udade bawami wayengomnye wabomama ababezalisa so sasinayo i-system yethu yokuzala sine-system yethu yezempilo sine-system yethu yokutya sathetha ngazo ezinye next time kwangosajonga sakulena yobana kokusityiwa ntoni yayiprodyuswa njani le nto ityiwayo sasinayo ne-system yethu yokumaneja i-spirituality sethu sasinqula ngendlela esinqula ngayo singakhange sinikwe iBhayibhile sasinolwethu unqolo ukuthi xa imvula inganethi sinyuke siyotsho entabeni sifike entabeni sithethe noQamata sithi iinkomo zethu ziyafa izityalo zethu ziyafa imvula inethi sibuye nayo imvula singakhange sivule iBhayibhile singakhange sishumayele futhi sasinenkolo yethu engenacawa uyaqaphela into yobana into yaseEurope into ngayo inenkonxayo efakwa kuyo eqonto impilo ithatha ibekwe ekliniki okanye esibhedlela bakho indlu yayo inkolo ithathwa inkonxa phakathi ecaweni bekho indlu yayo ingxaki yethu ke ema-Afrika into xa kukho indlu yento kuzawakho abantu abangaphakathi kubekho abantu abashiywa ngaphandle sine-problem naloo nto eyethu i-spirituality is general sinqula nobuphi sinqula entabeni emzekelo iintlanti ezi zethu umzi ngamnye womXhosa unobuhlanti bu-round yenziwa into yobana yindawo yonqolo leya that is why ubuhlanti bu-round that is why indlu i-round yomXhosa ndineproblem ezintlanti zinekona yabona sezibaya ezo zindawo zogcina impahla obokunqula kufuneka kube be-round yes sicacise nje kancane amajamane azakuxelela kakuhle singamoto zaseGermany zilapha Mercedes-Benz BMW VW ilogo zazo zinjani ziround zonke it's a sign of perfection i-spirit cannot move xa simane sinqubeka i-spirit ifuneka sihambe ine-secular mood engena disruption that is why xa sijikeleza eziyoni okanye xa sijikeleza apha siza ebuhlanti phambi koba siyebuhlanti siqala senza intlombe apha amakhaya ajikeleze senza ine-secular mode is for spiritual integrity. Uyafika nje tata ezilalini ubuhlanti bungekho round kwezinye izindlu sisibaya eso indawo egcina impahla kodwa ubuhlanti obu bonqula kufuneka kube round. There's a problem. Barayithi babanqule, it's fine. I don't have a problem mhlawumbi bayaviwa asifanelanga bene kona efanelanga bene kona nezindlu ezethu sizifundiswe zi-Europeans ezindlu zinekona. In the East izindlu azinakona, in Africa izindlu azinakona. Yes. No wonder. Yes. So ispirit ke sihamba ngola hlobo, it's an endless circle. Once you disrupt it, the spirit is about confused. Amaxhosa are spiritual people who are more spiritual than we are physical. We were disrupted. We were disrupted. Bawawutho icawa mazazikhwesithi ezirawundi zomgcawu la. Yes. Then now the Europeans is now in this conquest is if economy and lunatic asylum.
Uyazi i-lunatic asylum indawo egcina amageza. Oh, okay. Ikhona esendimangeni ngapha eKomani, ikhona la Beaufort kulo setawa. Now asinankonxa loo nto thina. Amageza walapha eBhalasi aziwa sithi eBhalasi basomane njani. Ahamba imicimbi nathi, atya nathi, aphunga nathi, aguya nathi, angcwaba nathi, siyawolusa nowolusa, azange kubekho problem namageza wethu. So amaneja apha amageza, ilali nganye imaneja amageza wabo ngohlobo lwayo. And uyafumanisa uba igeza lakwaRhadebe umntu elimvayo ngumntu wasemanzothweni ngapha phezulu elalini. Xa kuvuke laa nto yalo ukhe kwafika laa mntu lithi bozololo. Spiritually kuba khona umuntu o-connected kule nto anayo lo mntu. Right? So you don't take those people uyobabeka e-lunatic asylum. Baphambana bonke pha, uyobabeka bonke pha. Ifana noba usuke apha une-TB uyotsho esibhedlele se-TB apho kukho abantu abane-TB khona. Ufike phaa ucontracte umkhulu wale TB unayo i-NDR. See? Because kaloku uhambe uyotsho kwiziko le-TB uyofuna i-TB. Same as i-justice system yethu. Thina sasinayo i-justice system enkundleni, inkundla le ibekwa phaa kasibonda. Umuntu asuke phaa unetyala lixoxe ityala lakhe naye anikwe ithuba ligwetye futhi ityala lakhe. Kodwa iTrongo zange sibe nayo. You know why? Because we rehabilitate i-criminals zethu. That person ubethiwe phaa waqeqeshwa makabuye eze kuthi ngumntu wethu lo. Nimsoke out Apha sizam-integrate apha ebantwini aphinde abe ngumntu kwakhona. Simbuyisele umuntu andibe simqeqesha phaa sigqibele ngomqeqesha. Utheni sizamthatha somdibanisa nezinye ii-criminals abe yi-criminal more. ahlala onwaba. Ngoba ngoku ezaTrongo zii-universities ze-criminals. Umuntu uphuma phaa ene-criminality engapha kwale benayo ngobili. Nani andiyazi uba nani nisenathini ngathi ikhona indawana shesha. I want him to rot in jail for what? Lo mntu ube igusha yakho, ne? Uyafika phaa kuthiwa sogweba ke i-6 months or an option of a fine ye-R1,000. Athi optela i-R1,000 iyakuba na-R1,000 iyakumanye. It's got nothing to do with you. Kodwa kwiinto zeegusha tata kule nto ndiyayazi ezilalini kuba xa ubelwe igusha into ezithile uyahamba uyothetha ebukhosini uyochaza khona izolungiswa phayana kuyoxoxwa khona. Ngoku ke ewe into salandelwa phaa ezilalini naphi na but ingxaki iba lapha kuthi ezilokishini nasezidolophini. Ndithi kaloku before the interruption kwangokolokishi kwangedolophu abantu babehlala emakhaya. So that was the arrangement. Akwaba ke ngoku bathe bawususwa ezilalini basiwa ezidolophini njengoba andithi basoluka ngoba esezilokishini. So basuke namasiko abo. See. But ngoku phaya elokishini xa uzawuxhela ibhokhwe kufuneka uyofuna ipermit kwamasipala for uxhela. Right. Mna ndenza wolusa unyanam ndiseKapa ndisebenza eKapa ndizokolusa unyana awam apha ndifuna i-family responsibility leave 5 days oyinikwayo xa unomntana akho sesibhedlele. Kuthiwa kum uzawolukela phi? Ndithi uzawolukela entambeni. Hayi bakunjalo ke awuzoyifumana i-family responsibility. Mthatha umse esibhedlele uba uyayifuna. So kutsho umntu wakwa-HR ongumXhosa utsho kum. So the system has not changed. We have changed the faces, but the system has not changed. So this is the interruption. Life here too was organized. We had a solution for everything. Let's come back to food. You can't tell me that besingati or besingana mali yothenga kwa my friend. You can't tell me that. Obviously, we had land. The land produced ukutya. The land produced for izilwanyana, for a protein. So we had meat, we had food, and we had beverages. Zonke ziphuma emhlabeni. So
indlela ebe-organized ngayo ke ngexesha lokulawula kweenkosi kujongwa phaa phezulu kuthiwe ithwasile inyanga yokulima mostly nguSeptember, but kujongwa enyangeni nasezinkwenkwezini kuthiwe kumkhulu makukhuphe umpoposho woba abantu mabangena emasimini bayolima. Ukuba kungenanga emasimini uzawubuza uba ucinga uba uzawutya ntoni xa wangena emasimini, uzawuba okwethu ukuthi kuba inkosi xa ikunika indawo yohlala isiza sokuhlala kudala yakunika isiza sokuhlala inike nentsimi. Yintlonti inkosi izakunika isiza sokuhlala qha intlonti le nkosi uzawutya ntoni because ufuna uallocatele isiza sokuhlala uhlale uallocatele nentsimi ozawulima kuyo. Nanga kamasimi nalapha yayingamasimi amasimi nanga hlala abantu ngoku. Mnandi. So phaya ke into esasiyiproducer thina iSockham amazimba umbona ayingowethu noxa nje sisebe thina siyumbona into yethu iSockham. Uyawuva umXhosa enekhalo elithi ngokuya utatomkhulu wayesadla amazimba because kwakudliwa ntoni asinalo elithi ngokuya wayesadla umbona. So le sorghum ke yayivutywa ngelitye, kwakho ilitye lapha eliplain kubekho ilitye eli-round, eli li-round lelobetha kweliya ukuze ibe ngumgubo le-sorghum. Kusenziwa ngayo ipapa, kusenziwa ngayo everything including utywala. Xa usithi uyasila uyasila amazimba uwavundise wenze ngawo utywala. Umqombothi. But ke umqombothi lisiko lamaZulu ayilo lethu. Thina besisela amasi. Naxa kukho umcimbi ugqitya utyiwa inyama kwawungcwengwa intloya le yanamasi ngalapha ngaphezulu kusele wona. Sizothi ke ngokutshatisela namamfengu omulo wazana bakwela cala ba impressa ootata salababo bangapha ngokuba sikela umqombothi. Wangena kumqombothi wade kwenziwa ngawo isiko, otherwise u-adopted umqombothi nebranti i-adopted nazo zonke nto nisebenzisayo they are foreign to exclusive. So nantsi ke i-system yokusenziwa ngayo. Madoda wangena emasimini ithwasile inyanga yayimanyelwa ngenkosi. Ungena emasimini uyalima. I-implements ke zimane zi-improve ne-technology imane improve as time goes on. Because koqala amakhuba wethu ngawe litye sanawo amaplanga sanawo entsimbi. Lawo entsimbi afike ufika kwenantsika kwamamfengu ukuze sibe namakhuba entsimbi nenantsika nemikhonto ize low technology zenamafengu. Sibopha inkomo ilabor ngabantu ukuproducer ukutya. I-division of labor ke esiXhoseni esenziwa ngokwe-age ne-gender. Xhomekeka uba ungakanani, xhomekeka uyintombi okanye ikwekwe ubana ubamba ndawoni apha kule production. Khona indawo yakho. For example, there was exclusive place for amantombi bringing water. That was exclusivity yamantombi. Kufuneke babe responsible for usisela amanzi. Bayewakhe emlanjeni. Amakhwenkwe akhokela inkomo ispan xa kulinywayo. Amadoda abamba itewu ilento ikhuba enye yabhexesha. Ziyabotshwa zankomo zifaka udyokwe apha zibotshwe bese ispan zihamba ngayi-2-2 zitsala elikhuba ukuze kubreakwe umhlaba lona ziphinde zikofole for ureyikha umhlaba ube level kuphinde kuplantwe. See yamana improve the technology from there. Then okwakutya xa kuvuniwe kuvunwa kufakwa eziseleni okanye amatladleni ayegrunjwa apha phantsi prepareshelwe for uba
umhlanga engxaki sihlale sinokutya le nto kuthiwa yi-food security. Funeke sihlale sinokutya. Abafazi bethu bayakuthatha ukutya for uba usiphakela xa singakhange sisebenze. Funeka sisebenze nzima sibile ukuze abafazi bethu basinantsike. Now ugqitywa kwala planting season kufuneka kuhlakuliwe. Wonke umuntu uyangena pha. Amagaba awalingani. Khona lingena abafazi, khona lingena abantwana, khona lingena amadoda. Kubulawa ukhula. Uba ukhula lungatyi izityalo. Emveni kokuhlakuliwe kuyafulwa. Andinalo le nasi vocabulary ne. Kuyafulwa. Khona umahluko phakathi kokufula nokuvuna. So xa kuthiwa kuwe iyapha egadini okanye entsimini uyofula. Akuthiwa izanu nayo into pha. Khangela ezi zivuthweyo ezimbalwa uze nazo, that's it. Ukufula oko. See? Ukuvuna xa kuthiwa uthathwa yonke into pha iziswe, ichutywe okanye ibhulwe, iimbotyi ziyabhulwa. Umbona uyachutywa, amazimba ayabhulwa, kuyandlalwa apha ebaleni phambi kwendlu, kubhulwe so that kuphume i-product leni, umququ uphume ngapha, i-product iphume ngapha. Right. Now xa kupha edladleni ukutya, nantsi vocabulary enye eningenayo. Xa usiya pha uyogalela ukutya pha ne esiseleni kuthiwa uyadimbela. Yes. Xa uthunywe phaya for uba uyothatha for uba kuzawuphekwa uyadimbaza. Okay. Dimbaza. Yes. Uyadimbaza xa uthathayo. Xa ugalela uyadimbela. Xa masithi ke uyadeposita ne. Udeposita ukudimbela. Withdrawer, ukudimbaza. So that's the terminology that you guys don't have. Now, once uye phaa ke ngoku ekudimbazeni, umama wakho uzawuthi mbodimbaza, atogqiba akufundise ukusila. Right? Ela litye lokusila kuthiwa lilitye, eli libanjwayo kuthiwa yimbokodo. Okay. Right? Eli li-round usila ngalo. Okanye ungqushwe. Isingqusho yasazi. Ke isingqusho senziwe ngestem somthi sagrunjwa pha phakathi. Benisigrunjwe pha phakathi kho le ntsimbi ke ngoku yokukrasha lo mbona okanye le sorghum. Uyayikrasha, uyikhuphele. Xa uyikhuphela amakhatshu aphuma ngapha, uyayela uyayilifta so that umoya umke nala makhatshu ushake i-product apha. Ndiwabhale phantsi amagama. So kukwela ke okuya. Then koko kuprocesswa okwakutya ukuze ekugqibeleni kuyofika apho kungena emlonyeni khona, apho kuphekwa khona. Xa kuphekwayo kuphekwa ngeembiza phaa phandle, kubaswa iinkuni phaa phandle. Iinkuni zikhiwa ngoomama namantombazana aselekhulile, kuthiwa ke kuyathezwa. Right? Ufike uziqobe phaa iinkuni ugqiba uzibophe ngomnxeba. Umnga, lo mthi kuthiwa ngumnga, is a thorn tree. Xa uxobule ixolo lawo, between le ndawo irafu yexolo nale ndawo inestem, ikhona enye membrane ephaya in the middle. Uyakwazi uyixobula la membrane, wenzeka intambo, kuthiwa ngumnxeba, ubophe ngayo laa nyanda yakho. So then uyithwale entloko. Sikhule ke sisazi into yobana amandla wabafazi alapha esixhantini, because noba ngamanzi noba ziinkuni yonke into babeka entloko, thina siyatsala. Awethu amandla alapha okanye alapha emqolo, siyatsala thina, no problem. But sine-problem yento ezawuba lapha entloko. Nina uthi umntu ahambe egeqeza, ahambe encokola, i-emere yamanzi nantsi apha entloko ayiyo. You see, so there's some blessing abafazi abanayo elapha entanyeni esingayaziyo, but
everything noma yibag mhlawumbe umuntu ubheke training ngokwakhona training uthatha umhoko mawebheke enkulu abeyihloko akho nix ano yayingabazali bethu ababedala manje thina sasine problem ke yona you see but women have no you still have that power you just not using it the power is there so that is food production when it comes to grains and vegetables, right? Before that, in fact, even concurrently to that, meat production, depende ekuzingeleni okuthiwa wild animals. But ke thina sifike sinenkomo apha, sinazo neebhokhwe, sinazo neegusha, right? Usuke uthi mandla apha sifika khona. Sifuyile, but abantu bebelapha before us abathwa babebona babengafuyanga babedubula i-wild animals bene-arrows abadubula ngazo phambili kule-arrow bayifakela i-poison wana i-animal xa ibhidulwe iligetje uthi getje bakwazi ukufika ngokuba ibulale la poison elazi i-direct translation ye-poison isiXhosa ityhefu is gief Afrikaans. Phina imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu. Khumbula mzontsundu eli ixesha lelethu.